pas des ombres qu'on poursuit, mais des traces laissées derrière. Un parfum dans une pièce, un rire qui flotte dans l'air. On croit parfois les entendre au détour d'un silence, comme si nos absents jouaient avec notre conscience. Ils ont pris des chemins que nos pas ne peuvent suivre, et nous on reste cloués, coincés à survivre. Certains partent doucement après une longue bataille, d'autres disparaissent d'un coup, comme une flamme qui déraille. On fait semblant d'être fort, on s'échange des sourires, mais la nuit quand ça cogne, c'est seul qu'on doit tenir. Le vide a ses manières de s'inviter sans prévenir. C'est un poids invisible qu'on traîne sans le choisir. Leur visage s'imprime sur nos murs intérieurs. Chaque photo, chaque souvenir mélange tendresse et douleur. Ils reviennent dans nos rêves, parfois flous, parfois précis, comme si l'histoire continuait, comme si rien n'avait fini. Alors on avance, même si la route est cabossée. On colle nos blessures avec le peu de paix trouvé. Et dans chaque victoire, chaque chute, chaque combat, on imagine nos absents assis quelque part, tout près de là. La mort n'a pas d'explication, elle prend sans demander. Elle nous arrache des morceaux qu'on n'a jamais validés. Et chaque départ inscrit une cicatrice en plus. Nos cœurs deviennent des parchemins marqués de leurs absences nues. Mais le temps n'efface pas, il apprend à transformer. La brûlure devient trace, la tempête se met à calmer. Et dans ce mélange étrange de regrets et d'espérance, on vit en équilibre fragile avec leur absence. C'est pas des fantômes, mais des présences muettes qui nous accompagnent en silence et parfois nous inquiètent. C'est ceux qu'on a aimés qui laissent des vides infinis. Alors on écrit sur eux, parce que la mort manque de poésie.